Malawi Today. Nkhani tu ili nkamwa ndi ya Annabel Ntalimanja. Ataonera kuti musayembekezere china chiyonse kubwera kuchokera kwa Justice Annabel Ntalimanja ndaye MCP iro amene acha ndipo MCP yawayika pamene paja kuti akathandize kubera chisankho kuti MCP iyo ipambanenso mpino MCP wayamba sine wachipani sine wa MCP chinkulirano chimene chabuka pakati pa iwowa ndi a President Professor Arthur Peter Mutharika pa nkhani yosamuka kupita ku Blantyre koma nzika zambiri zayankhula. Tikhale limodzi mu programu ya Chidzulo. Nkhani ikukhudza makamaka akatswiri pa nkhani ya zamalamulo. Tili ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amene ndi lawyer komanso amachita ntchito asanayambe ndale nkhani zophunzitsa lecture pokhuzana ndi nkhani ya law maiko amu Africa komanso maiko akunja kwa dziko lino monga ku Mangalande komanso ku United States of America kumene kwanakakhala lawyer umaphunzitsa nkhani za uloya. Timafuna tinene kuti paja adachita nkhani kunena kuti inetu ndikulamulira kuti MEC ichoke mdziko muno ndipo panali mpungwepungwe pakatipa sizimaoneka mutu wace. Tazindikiratu ife kuti nkhani izi tsopano ndi za maloya. Chifukwa mayi Ntalimanja tikakumbukira ndiwo amene ali mkulu wa bungwe lija la Malawi Electoral Commission MEC ndipo iwowa nawonso akuyima nji pa malamulo chifukwa nawonso paja ndi lawyer. Adachitanso ndithu maphunziro awo komanso iwo akhalako lawyer ku High Court makamaka judge ku High Court asanayambe asanalandire this appointment kuti akhoza kukhala mkulu wa bungwe la MEC. Tikunena pano ndiye kuti bungwe limeneli likukakamirabe kuti sili kuchoka ku Lilongwe nawonso akuti malamulo akuwadziwa. Tsopano zafika nkhani zakuti tikukambazi za maloya tsopano timafuna tionetsane zimenezi kuti zafika ponena kuti ndi za maloya. Mukayiunikira nkhani imene tikukambirana, do we need to be discussing this issue ngati nzika yokhuzana kusamuka kupita ku Blantyre bungwe imene la MEC kapena tikuyenera tipeze full stop kapena pothera nkhani tingayithetsa bwanji nkhani kapena tizingoyang'ana poti kulankhulidwa ndi maloya. Chifukwa mukumbukira bwino lomwe High Court idafotokoza kuti tikawunikiranso nafenso amthalikawo achita zimenezi chifukwa cha mphamvu zimene ali nazo mu constitution imaloleza kupanga ziganizo za dziko lino especially mwina ma department onse aboma nthambi za boma. Ndiye kuti nthambi imodzi mwa iyo ndi MEC ndipo ifeyo kuno tikugamula kunena kuti MEC ngomverani zimene Mutharika anayankhula sadachite chimo komabe mayi Ntalimanja kuti limene lili chimo limene anachita Mutharika polamulira akufunabe kuti khoti nkhani imeneyi isathere pamenepa koma ipitenso pano ku Supreme Court kuti kumeneku akaonebe chilungamo chifukwa iwowa siwotazingododedwa akusatira malamulo osadoda iyayi adzigwira ntchito ngati independent body. Mukuitsatira bwanji nkhani ya maloyayi? Ife tisiye kapena nanunso ngakhale musali lawyer kapena mwina mulitiri ena amene ali ndi understanding kodi tiloze ndani chala pa nkhani ikadathatu tipange zina mdziko muno mulibe muno zinthu zina zofunikira koma tikumakambirana pafupi nkhani izi chifukwa akuluakulu akumabwera poyera nkumafotokoza kuti zayankhulidwa uko ife zimene sitipanga palinso nafe malamulo amene akuti chinjiriza pa nkhani imeneyi. Titenge break yayifupi tikudziwa kuti mukuonera maiko akunja komanso mdziko muno tiyamba kuyankha foni zanu pompano tikauluka ni ndege kuchokera ku Malawi Airlines tibwera posachedwa musasunthe. Along the scenic M14 road from Salima town towards Chipoka, approximately 30 kilometers away, lies one of the most beautiful and peaceful destinations along the shores of Lake Malawi. Chitsula Lodge
named after Bishop Chitsulo, the first bishop of the Catholic Diocese of Dedza. This magnificent lakeside lodge offers comfort, relaxation, hospitality, and tranquility away from the busy noise of everyday life. From the very moment guests arrive, the cool lake breeze, peaceful environment, and warm smiles from the staff immediately create a feeling of being truly at home. Chitsulo Lodge and Conference Center offers guests a unique combination of peace, comfort, hospitality, and natural beauty. Apart from our accommodation and conference services, the calm environment along Lake Malawi gives people an opportunity to truly relax and refresh themselves. We welcome families, tourist organizations, and all visitors to come and experience the beautiful place for themselves. The lodge offers magnificent self-contained rooms equipped with comfortable beddings, elegant shower compartments, flushing toilets, air conditioners, and modern facilities designed to give guests maximum comfort. Guests also enjoy delicious meals, professionally prepared and served in a spacious and beautifully arranged restaurant. Ideal for conferences, retreats, seminars, family holidays, and spiritual reflections, Chitsulo Lodge creates unforgettable lakeside moments that refresh both body and soul. I stand to encourage priests, religious sisters and brothers, families and individual Christians, as well as different apostorates in the church, not forgetting Christians from other Christian denominations, to come and patronize us at Chitsulo Lodge and Conference Center. Chitsulo Lodge, for relaxation, for comfort, for spiritual renewal, for unforgettable moments along Lake Malawi. Your destination is Chitsulo Lodge. Chitsulo Lodge, a heaven along the lake. Titero nditu posachedwa pa 7 o'clock pamene titenge uthenga wa Malawi Airlines. Faja nthawi yathu sitikanatenga mauthenga awiri owirikiza poti anthu mwayamba kugogoda pano toni kuti pali ndani palaina mwaswera bwanji. Ndaswera. Takulandirani kwambiri lanu dzina kumene mwatiimbira. Ine ndine Sambanda kuna Buma kudoa. Asambanda muli ndi 1 minute yanu kani khudzana kuti kuoneka ya malamulo kwambiri andanti amene akulankhula kwambiri ndi oti malamulo akuatsatira. Mukayitsatira inuyo munthu oti mwina nanunso simukudziwa malamulo ikupindika pati nkhani kapena tipeze full stop ya nkhani tipange bwanji? Nkhani iyi ndionene yakuti ajoma atadata website ndiona kuti sikunaso kuti bakresi mademo koma njira bwino yongula polisi ndi action nkhani imene chifukwa kuti angati munthu adalike kusoma ka polisi akuzibwera ntchito kulengera kuti nzimaluja ndi munthu uli mwake kumenya munthu sibwino chifukwa iye jadakhangale wauliza mlandu payekha. Ai yadakhangale ajoma ajadawuliza mlandu payekha momwe mwina nkhani jaya athana na polisi sokumenya kuti kudala chabwino koma kuchita mademo anaona kuti sizabwino chifukwa mademo atsathanira chiyonse chifukwa koma nkhani ya kupolisi asayilekelele nkhani jambukana asike kuti mwina amuzengera landu basi. Tathokoza kumva maganizo anu pa nkhani ya mbuyo komanso kukwana mabawa tingonna kuti muno Malawi mademo isipazi mkatizezi siofunika mademo akuzika pasambiri muno Malawi pali mavuto ambiri chabwino kuchita mademo koma ngati izizi ayisoyenera. Chabwino amene ndithu aoneka kuti alankhula nkhani imene sitikukambirana pano kwa amene mukuyitsatira timve maganizo anu pa line. Mwaswera bwanji? Ndaswera. Yalero itu muyitsatira nkhani kulankhula ndi abusa akolowa kuna kuntandire. Abusa akolowa mukuyitsatira nkhani tikukambira naye? Kuyitsatira kwambiri. We've got 2 lawyers, mtsogoleri wa dziko komanso make chair. Nkhani ya relocation kupita Blantyre yavutabe akuti imene isakuimvesa amayi Annabel Ntalimanja. Iwo akutsatiranso malamulo. Kodi tinene kuti tisiye kapena mwina athane nawo ni maloya kapena ine muli choyankhula ngati nzika? Nkhani imene ndikuonera ineyo palibe poti. Alo? Yankhulani ndithu tikukumvani nthawi ya teratu. Nkhani ndikuona ngati palibe yoti mpaka kupanga peso kapena pita patsogolo. Chifukwa chonena kuti poyamba pomekira ku Blantyre
ndipo president amene alipo yoyamba wa former president wa Lazarus Chakwera anaika Musa Blantyre kubwera ku Lilongwe kuno. Pano paso ngati president amene alipo olamulawo akuisa Musa Blantyre kumene aliyo sindikuona chofuta ayi. Kani ndiri kumvisi sana basi. Tikalenga kama malamulo kuti chana kulecha tichedwa nazo zimenezo. Ngani ndoti awamika kwene atamvisira kuti ngati iwane uza utabwere ku Blantyre ubwere chifata n'chitula chimenechi. Ku Blantyre ku offices ndi yawo. Sodisa kupanga rent ndi yawo. Osa makalipira kina chili chose. Why can't we skip the money? Instead of muna makindama tizilipira ma rentals ndo dola panova kwa Blantyre kwa lima offices yawo. So they have to go to Blantyre to come offices yawo. Bwino bado sio vote. Makazanga na mimi sio kwa mbili bana wanga. Ndatokoza kwa mbili tirowe Marina maswala bwanji. Bwana muli live pa mtamu maswala bwanji. Ndaswera tatuzani ndikuti kumeneko tikuyesetsa kuti titenge phone zingapo nthawi imodzi ndi ma gadgets awiri tsiku la lero kuti anthu nonse muli kunja tizikuona ni ku WhatsApp ku ndi ndani kumeneko lanu dzina comment yanu. Ndi Peter Robson kuno ku South Africa dera lija la Port Elizabeth. Tili ndi nkhani yoti kukhudzana I think nzamalamulo mene ikuonekeramo tingoisiya kapena ikhale bwanji nkhani yakuti MEC sikumvabe zoti ipite ku Blantyre akuti akuitengera ku mtunda nkhani ku bwalo lina loti aunikire akuti afuna dzigwira ntchito ngati independent body muitsatira bwanji. Ine nkhani imeneyi ndikuona kuti MEC imeneyi ndikuona kuti ikuderera mtsogoleri wa dziko la Malawi kwambiri chifukwa iwo anayenera kumvera mtsogoleri monga iye citizen number 1 ayenera kulamula china chilichonse anthu ndikusatira zimenezozo komano apa vuto limene lili ndi MEC sitikudziwa kuti vuto ndi chani makamaka chimene akuderera chifukwa mbuyo mwanalephera kuti chakunoite ndi oyima pauka kuti aonese kuti oyima pauka sakanayenera kulola president former president Lazarus Chakwera kwasamusa kubwera ku Lilongwe anayenera kukhala komweko ku Blantyre chifukwa tikamamvesedwa kuti nyumba za ku Blantyre zimenezo ndi zawo ayi wake ndi iwowo koma kupita kwa Lilongwe kumene kwa maka onongaso ndalama kumapereka rent ndiye president uyu wabwerayi ndi munthu wa economy kwambiri amafuna kuti zinthu ziyenda bwino. Chiona chanzeru kuti abwerere ku nyumba zawo kumene samalipira rent ndesi ndikuonapo chokakamira ku Lilongwe papa anayenera kungomvera basi ine magazi anga ndamene titokoze South Africa mkhale tosikopambana ziko mutidulira foni tikutenga foni na kuchokera mdziko la Malawi mwaswera bwanji pa line apa. Ndaswera back to Malawi ni nani dzina kumene mwatiimbira. Zanga na David Khulusi uno Lilongwe. Comment yanu ndi otani nkhani ikuoneka ndi amalamulo kwambiri ena akuti ine ndachita izi mu mphamvu zanga ena so akuti sopali mphamvu mkatikati mwa malamulo kodi tikhalira imeneyi kapena tipeze njira. Pamene moto tinakati tipeze njira ina ndile malamulo. Nanga si MEC ndiyo chimina payoka ndipo mwaka 2019 pamalamulo omwewo anachita matemo amafuna swaziko wakati ili omwewo komena apanga matemo kulanthauza kuti nzionadi kuti pamalamulo ona kuti iyo ija ndiyo chimina payoka IEC ichite maganizo awo. Tathokoza kwambiri kumva maganizo anu. Zandale zisiyapo sifuna zoti ajabwera nayo sakuzomba kuibweretsa ngati vano. Komano ajabwera anajaza bwino fukuti inakuzina kwamera wose fa kumpondo kuti ngane kumpondo kumwera pano mpakati ndikuti anthu kumpondo akumwera azifikirira pagawo yabakati pano. Tathokoza point yanu taitola ndipo taimva mukhale ndi usiku wopambana ku Lilongwe titolena mdziko maiko ena apa mukhale ndi usiku wopambana. Mudula phone bali yakumene kumasula bwanji pa line apa. Ndasula bwana lanu dzina kumene mwatiimbira. Jina ndimesantu bagari ku South Africa ku Johannesburg. Tilinayo nkhani imene tikukambirana. Comment yanu ndi otani pa zimene zikuchitika. Kopeni ndana ndikona ngati amutalizawo akusatira malamulo ngakhalenso mandali mangapausa kusatira kupanda amene akuti ajiwe so tinochigamulo chayamba chinoduka iwo alistiri kusha ungoona ndalama zaboma
ndio anamanya kuti wao apite kwa Blantyre for Blantyre kwa alini office sawa alini mabuilding zao kuliko kusidinga nongezo ndama za lindi ndio anaweza kumanya nano kuda hii abo kulongo kwa kuseva kwa ndalama tinaona mafuta amanya kusawa mali zacho ntiri za mali ali ngongweruyo ndoti ndiba ndo abomba konapo hakuti napo nzuzuko anayerafika kalikali no, I don't see anything problem. Maybe when you go to Blantyre, finish and plan. Tatokoza kumva maganizano bambo Bakali Nzika ya kunsanje kuma muli ku South Africa mkale ndo siko pambana. Tatokoza mudu la phone mbali ya kumeneko titole ena pa line. Mwasura bwanje. Bwana mwasura bwanje. Ndaswera lanu jina kumemwatimbira. Perekani maganizo anu ndipo tili ndi nkhani yoti khudzana ndithu ndi malamulo tikhalitse pa malamulo pa kapena tipeze njira ina mukuitsa pa foto titokhalitsa pa malamulo chifukwa awa ndoti malamulo amawadziwa ajena nkonena kuti ujeni maofisi a meki wait a minute please ajena sayakhuzira pati nkhani kapena malakwisa dzina okay my Annabel Ntalimanje chabwino yes okay please go ahead ujeni Annabel Ntalimanje ukonena kuti akutsati kuti ma office a meki adapita kalikali Blantyre yako adachachotsedwa kubwera pano palilongo kumene apapakaleti akopo zoene anditi kunena kuti abwerere ku Blantyre ifa kumene kokonde kuti maofisi awo kuti nanga maofisi uje nitingati iyoyo ikakhala kuno meki maofisi atiguyachidwa ati okay avovo pafunonera kuti amvere nditu apite ku Blantyre ndi maofisi awo kanzinga pamene vovo mutaikasi kuti walakulisaira titokoze kumva maganizo anu apopo iwo apangitsuzo zamalamulo nditulu chifabuye maujeni alikale ku Blantyre tatokoza mkhale ndo siko pambana izikomo kupitira kumva maganizo anzika mudula phone mbali ya kumeneko pamene tikutolanso ena kuti kodi ena ndi anu masura bwanji pala ina apa mwaswera bwanji asogolera bwana ine ndaswera timafuna titadziwa dzina lanu kumene mwatiimbira ngati kotheka maganizo anu pa program imene tikuyambira naye ine ndipo kamoto kuchokera kumulanje kwa Nampungo kumulanjeko ndi nkhani yokhudza malamulo ndi za maloya izi amuthalika tikudziwa iwonso akhalapo ndithu loya aphunzitsanso maloya ena maiko akunja awanso mayiwa nawonso paokha aliso ndi mbiri yawo akhalapo jaji ku high court zina zotero akukamba nkhani za malamulo nkhani ya chinthu chotchedwa MEC mukuganiza kuti tichite bwanji ndi chinthu chimenechi za malamulo zili hapo koma kunena muona mtima iwo umene amasamuka kuchoka ku Blantyre kumapita kulilongo malamulo wanali lero zikuonesa kuti awa amaziwa kuti kulilongo kwao kumene kuli kwawo koma ano malamulo aziko president amakali mphamvu iwoyenera kupanga china chilichonse chonse ineyo mmene ndikuona mmaganizo mwanga president amene ali mphamvu yolamula kuti choke kulilongo tibwerere ku Blantyre Annabel Ntalimanje iye sitikumukhuluma titokoze kumva maganizo anu kumulanje modula phone pamene tikutenga phone zina maiko ena masula bwanji pala ina apa yes bwana masula bwanji ndaswera tikukokera kuti mbali zonse timve maganizo ndikuti kumene kudzina lanu kumene mwatiimbira ine ndi Matias Washanguzi tikunkhotakota pano ndikulokoka mu South Africa inuyo mutayima pa nkhani iyi ikuoneka kuti ndi amalamulo tichite motani nayo nkhani ine nkhani muno maganizo anga ndiona kuti zinthu ziwiri zolakwika sitingapake chimodzi cholondola nkhani ngati kukali kuinala kuika pa ntheno yachokera mkala mwa kuti mekile kulongo ndiye kuti pano paso sitingadoriza sinesitengimene kuti ichitike izi zingati zinachitika zinachitika mukanaona ngati kuti meki ikhali payo khalisa magrido na anthu andali asiye kumalowerera mabungo olepoka makama kabungira meki ndi bungo lofika kwambiri tofika mzilisini mopaloka sikuno kumalipunda kundo president awosamalogo yapo azimani maganizo yake mmene bungo funa ziyendere nusi zitithandiza makamba yawo tiyende makuta mbiri dziko mufuna kuti akameka tuzeni kwambalazi
and panopa ndikuvutika mu South Africa ndikutimangizidwa zofuna kuti bomalwikire chili kuti udani matambeya kutimangizidwa wako muzazi akanga chiyani kuti zimene akulimbana nazo zopanga chips pene ndasana voteri kuti asikambananiza neki chonda kuti sendeza bomawo. Tathokoza ku South Africa nzika ya kunkotakota mukhale ndi usiku wopambana maganizo anu amveka. Modula phone pamene kutolanso line ina kuchokera mdziko lino la Malawi imene tikukambira nayo ndi nkhani yofunika kwambiri kuti kodi kapena poti ndi amaloya ife sidapange nawo zimenezi paja maloya amachitidwa ndithu maphunziro kumatsata bwinobwino tichite nayo bwanji nkhani iyi tingokhala chete kapena tilankhulepo mwasula bwanji. Mwasula bwanji pa line apa. Ndasula bwana lanu dzina kumene mwatiimbira. Alright, nzika ina yangochokomba ya kunkotakota kumali South Africa tokoze inunso nanu muli kunkotakota timve maganizo anu pa nkhani tikukambira nayo mukuitsatira bwanji mwakhala chete za nkhani ya Meki kupita ku Blantyre inuyo ikumakumvekerani bwanji? Napata kumbuse masuli kubusani ngati mtundu wa Malawi kulira zoni kuti Meki kusamuka kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe sikuti ndijakwera ngati president amene apanga chinthu chimenechi. Okay. Tikumbukire kunena zonena kuti nthawi imeneyi zisankho za mu 2019 zimene zinali ndi zolakwika zingapo nkhani zidapita ku court ndikuti solicitation ndi zisankho zina fresh elections a court anaonekerapo zinthu zingapo. China chimene anaonekera chinali chonena kuti Meki iyenere kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe ndi cholinga iyimire ngati pakati dziko losamaya angatha kumpoto kukhale kufupi ndikuti ndiko Lilongwe. Okay. Angatha ku Blantyre kwakhale kufupi ndikuti ndiko Lilongwe. So ndikamayiona nkhani sikuti ndajakwera amene anachosa Meki ku Blantyre. No. Court amene anagamula kuti kaso ndi zisankho zina komanso tipange Meki ono ikhali pakati ili ngati Lilongwe kunazonena kuti ifikire anthu onse anzikomuno. So nkhani iyo ndi amalamulo kumene imene ndikuona ine ndiyokafunikira kunazona kuti tasiye amalamulo awo ngati akupita ku court ku Supreme Court apita ku Supreme Court malamulo akawunikirani kupita koko ndipo akabwere ndiyoona chenicheni komano kuti tizingoloza achala munthu kuti awakulakwitsa ndikuona ngati kuti nde sitikuchita bwino. Mayi Annabel Ndalimanya ndodziwa malamulo Professor Arthur Mutharika naye ndodziwa sojaniso ndodziwa malamulo tasi apite ku court akoti Supreme Court apita akawunikira kumene koko dziko tizadziwa kuti chiona chake cheni ndicho ndichicho zomwambiri. Tathokoza nkhotakota mukhale ndi usiku wopambana. Zikoma kupitira kumva maganizo anzika kuti awiri onsewa ndi amalamulo so angopita ku Supreme Court atiuze zotsatira. Mwasula bwanji madzulo ano pa line apa ndikuti kumeneko? Mwasula bwanji? Yes bwana mwasula bwanji? Mwasula bwanji? Ayi ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira? Ndine Brian Winter mu South Africa ku Johannesburg. Inu muli kunja koma mwafika nawo pa nkhani imene kuchitika ku Malawi kuno thokoze kuti ndinu nzika mufuna mutayikapo ndemanga mufuna mutalankhulapo zotani pa nkhani ya Meki? Pa nkhani ya Meki nkhani maonera kuti boma lanyanya kulowerera. Okay. Chifukwa tidati tione ku Blantyre kuzimamveka so kuti ni palenti chifukwa tikamaona chama 2015 mumo kudalinso ngongole zambiri zedi. So tikamayitsatira nkhani ikuoneka ngati kuti akuwapanga akiuza achakwera ngati kuti na amene adayilamula kuti ichoke ku Blantyre ibwere ku Lilongwe. Okay. Pamenepa nkhani maonera kuti achifunda kwachale aja anaendesa zisankho za 2020 amene aja napene adapanga chiganizo choti ichoke ku Blantyre ibwere ku bwanji. Ndaswera bwana lanu dzina kumene mwatiimbira? Ine mbasi kuno. Tapereka maganizo anu pa nkhani ya Meki. Maganizo yangu arikukuza nkhani ya Meki na noti kuno nditu izine nditu Blantyre yawo kupeza malamulo amalola ndi president kunera asamutse
mkuu wa mleka inda umuka atula wikandika bongo tungozomeleza isawete kosa ditundali pamenepo Meki ingosamuka basi titokoze nikumene tidalilika letu kumbule zimenezo muliro ngidabwele nula muliro wa MTV inde chabwino nenda tena tatokoza tikumbuse dzina licha kudowawo Mayeso Steven mukhalendo sikopambana amayeso ezikomo tipitire kumva ndemanga chifukwa nthawi yathu about 15 minutes tikhati kumva ndiye tiziyankhula mwachidule. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera. Kodi ndi mbali iti imeneyi? Ndi mbali ya ku nyanja ya kusalima kusenga peuko ampia nthawi yachepa koma meki mukanakhala inu mukanachita nayo bwanji fo yafika poti tsopano aliyesa kugwira pati ati pali malamulo so anthu awatu ni maloya mudzi wa president akhala ndi lawyer komanso kumaphunzitsa maloya tsopano awanso akhala judge ku high court mai Annabel Ntalimanja nawonso akaunika mabuku amapeza kuti apapa malamulo aphwanyidwa tipange bwanji nkhani imwe chidule itha koma ngati tu makawa ndi chidule kwambiri maso kana pake tikumali mvera ziko lichisoni chaka mimi timazendesera zinthu zathu mufuka kuzuka lero ndikuyamba kupanga challenge boma kwa zinthu zinakulipanga challenge ndimozi mwana kuza kuzuka ngokuti challenge lero ndalo ya kusindikana ndizo kupanga amaiwa ndambesera ndiko ndikushaka nkhani kabudoka na pachiyambi ya pakachwili nayo wesaka ndekhani chino chingachitike zandale Ntalimanja khandale ya atenge ndala nsiyo uko kanda kama support chipani chinachaje muna chipani cha national kuna china wine zile zitaya nsiyo kwa kuma amaini ya Malawi munga ndio analonjezera Colombia Blanca ya moja mbili kodi kuna office ambeke aliko kodi kuna office ambeke aliko ile kukanile njibila Blanca yako ziko watu kwenda bwanji kwenda mapenda penda ndalama faide atende kupenda misho ndama zake soko mwe jamaa alipia renti ngati ndi maodi neki waliko planta tikwanga njizeni leo msemo zakazo nsezi neki nali kuplanta yako sina sababu sila na sababu renti nyingine chifua jana enda kwa kumchallenge president mama aziwa baba ninakuta kuna kasu wewe ku Supreme Court president mhali kana ndo alo akakumene kuti kumene ko chimene akakumane kana kakambirana mbele kwa satuzi so amajeje mmoja naye akamwa kuti awanyamuka azipika leo hivi hata ndio Ntalimanja wa challenge zake kuti yayi inasindikita kwene ukongwa kusaka kwa mbili ukufanya so malamulo amene akutania kwa azi wao ndio ne mwajule ndio kuti awawa atijegese atika kufunako atatika kwene koko yake akudada akauze kuti nyamukazia ni planta na akasoma kutiko kushoto simple ababa kabida kazo ya yako ngani ni natangwa kali nyamukazia ni planta akasoma azango pekera ngatena kama ananiza akwana niza pambali azango pekera nazo makanzo banda paki atabale mchito yao hiyo so yabo kama mixia Michael wakambi ndi eno so mamwa mazi sasa na mkabu planta na msema ndio kwa friend somebody bila patento region kwa kwenda bana bank usini ndio kama dia sija kwenda ana bank usini kwa kwenda kana patento region ukutaka moto sio planta yako ino kisanzo anatanga hata kuprizo ya kuzoma kulima pesa na parada kwa bandari ndi mlongwe kwa maana wao Japan jabe na mtanda futi awavuta wale ndi chani tena mamosa kwaziwa ndio bwana wangaje makao ampia mkhalendo soko opambana kusenga be kusalima ndakunya ndi kwa basi lero line ya kuda kwa basi ndathokoza kwambiri pali busy pa muzipano patenthadi ndathokoza kwambiri kupitira kumva maganizo anzika ife ndiongofunsa mafunso eno oyankha mwasulapo bwanji madzulo ano pa line apa bwana ndaswera timve maganizo anu ndikuti choyamba lanu dzina chabwino mwitsatira bwanji nkhani imene yameke maganizo anu nakuti zimene zochitikazi tizingathandize mtundu wa Malawi pati zikamba zoona mmene achichira ku plantaya ukafika kuno chiganizo chimene chidali chabwino kwambiri potengera distance ya dziko lathu kutengera kumpoto pakati pakana kumwera ya ndi munthu wakumwera akumpoto akhozoyenda mosavuta ukafika chigawo chapakati munthu wakumwera ayenda mosavuta ukafika chigawo chino chapakati ndikuti mbali zonse unalukonda wanthu fantu ndi pamodzi dzonse la Malawi ndi pamodzi kati adasiyana kajera atumbuka ndani matosefe ndi pamodzi tizimva ukuma mofanana
koma chifukwa chakuti ifeyo dziwo lathu limalitenga ndale chifukwa chake zinthu zimativuta chilichonsecho auti adachita ichi ine singachite chimenechi zimene zimapoteketsesoamka ndipo zimene zizingaphe kanthu komanso chifukwa chochotsera meki unokumapita chosambetsetseka kuti nchiyani ndokukwanisa kuti ine ndine president inde mphamvu linazo kumaganizirako anthu ena kuti anthu awo aziyenda bwanji kufuna kukumana na anthu akuluakulu ogwira ntchito kumeki pali abambo ena anaimba foni pompano anandipatsa chidwi kwambiri akuti nkhani yoti meki ikhoza kukhala kuti kwenikweni si nkhani ya chifukwa amaunikira kuti mavoti amene angotha pa 16 September aja akumzuzu ndi kwina adafika mwansanga koma amomuno mulilongwe akuone kuti adachedwa ndi akuti palibetu chimene chikuoneka ngati kuti chikhoza kumveka kuti meki yakhala pa chigawo chapakati faifuna ilongosole zinthu za pa center pamene mavoti ena anachedwa munatsatira amene aja natsatira amanena zimene jezo ena nkachite zimenezo chotsoka chongo ukhala ni mtima kapena ngonyanga kuti neyo nili pafupi ntheni iliyonse nikhozopereka lokupeta kamwina pati masiku awiri kapena atatu nikhozopereka koma tizikamba zoona ngati anthu akumpoto osati tiwaganizire anthu akumwera tiwaganizire anthu apakati tiwaganizire zonsezo nizofunikira koma kuti malikulu wanthu azangotai popeza kaatati ku Blantyre kapena kuzomba zizikhate imenemo chinthu chitakhala choti chidalakwika anthu amakonda kuti chikhale chabwino ichiganizo chochotsoka kwafika udali ukonza chifukwa chaona kuti anthu onsewa alukowa ng'athu ameneyo koma kuti azisoona ngachithasikoti choterozo chokouko kwafika ku Blantyre sibwino chabwino ya ndi zimenezo zidali zabwino ngezizi zikuchitika mwandale zinthu zangochika kumene kumathemoyo kumadayi chotsani mapeto ake izizo ziti kwereka ifeyo ngati amalawi fefe palibe chitikhozo-pindulako wa mkangano umene uchitikako tiyamikire ndio kuti nimaoneka ngati andathu amene adaphunzira ngati maloya inyoseka nkhani azitenganso maphunziro awo komanso umayitenga kwa imene chiganizo cha anthu amene angathandizire kuti anthu otikhoza athandiza bwanji umapereka decision yabwino chigamulo sayizi chigamulo zina zimabwera koma zili zomaona kuti chigamulo chichi chawerengekapoti kuti chigamulo chichi chatsatidwirapoti koma unene mzoona tentiwakonde anthu akutali kuti awafupikeko chikhale papati nyama kulezanga maona kuti sizikhozeka kuti meki ibilowo kuti chifanya kumwina abungwe la mekiyo alukapa mpalipali timanena kuti ibungwe ino zimina palokha ili mote timangonena pakamwa koma tikanena mfika pagira kuti zimapeza timene jazo zinthu zabodza zone andana amangogwitsa ntchito anthuwa mosakhala bwino chifukwa cha mphamvu zawo ine naona kuti sipali bwino imene waamerika amapemphera zinazi zolondola panthu awa tizengwasa mutso chokapo kwafikapo kuti nchifukwa chanje osiyikako kumpotoko ngati nchonchi zilupita kuchita kukhokokha kumwe bwanji ukayikako kumpotoko tikuone ngati akumwera sazikadandaula chabwino tithokoze kuti mwafunsafunso kuti kuti ngati zili zofunikira kusunthako osasunthira bwanji ku chigawo cha kumpoto mukhale ndi usiku wopambana kuna mitete. Thank you so much. Wali kupitirira kumva maganizo anu koma nthawi yathu ndi kuthamanga kwambiri. Mwaswera bwanji? Swera mwaswera bwanji. Ineyo ndaswera timati tikudziwe nchoyamba lanu dzina ine ndi Moses Magawa. Mabala Nchisi. Kunchisi? Nchisi mana. Tsopano mukuyitsatira bwanji nkhani imeneyi kunchisi? Ngachidule. Munthu sasa kuchoka malowena anangana mavura mina kumana nawo malo kama vile malowena malajile ndokusayangana kuti nikafinda manga ni sira dandi ukapita uko nyumba ikuzo nokenchiro motetera unanga ndalama nyumba zimene zozo kalo ari ngamaso kuzo nokenchiro ina likosi fundo ni yakuti pasenta ikanizira nzathu amadera wonse uzuzukira ndipo ikadakhala kuti tangula akatanena kuti mengiyo ndimene ikadapita pasokule bwasheyo pazifukwa izi zinabeza tibwerere maofisi atakale koma wakuza kuti bwererani asinkhala imeneyo ndicho chidulekitero kunchisi ndikuthokozeni nanu munabwera kupereka maganizo anu kupitirira kumva maganizo anzika nthawi yathu about 7 minutes imene tatsala nayo anthu 7 enso ofulumirapo kulankhula atha kulankhula ndithu mwaswera bwanji pa line apa ine ndaswera ndimatero kuti ndi yani kodi dzina licha ine ndi Stefano Kumalo kuno kucheo kwa Dieganya
Kwati Ganya muitsata bwanji nkhani ya Meki? Nkhani ya Meki tikuitsata. Komano chatu chimakula ndi chisoni kuliona dziko kuti linda anthu ozindikira ophunzira. Mmene nkhani kunenera kuti anthu ndi maloya awa. Komano chifukwa cha ndale anthu ena ophunzira amasankha kulibwezeretsa dziko limbuyo. Chifukwa nkhani ya Meki ndiyoti sidayambirira inayamba chaka cha 2017. Nda imeneyo ankadandaula kuti process ena amativuta mabadala amakhala kutali kuti tifikire kuli bwino office isamukire pakati. Ndi office yasamukira pakati ena chifukwa chofuna kunkwanitsa zifuwa zawo za ndale afuna kuitenganso office ija ibwererenso kutali konkuja. Ndi zimakhala zoffice chisoni chabwino. Chifukwa timati dziko lamba kusintha kuti anthu akuchitipa atipeza office ija pafupi. Anthu akunsanja sadzenda azifika pakati kuipeza office ija pafupi. Koma afuna kuipezeso office ija wesha kumbuyo. Kumbali kumene anthu ena akadzipeza movutikira chifukwa chongofuna kwanitsa zina zimene ankalonjeza mu nthawi yawo ya ndale. Zimene zikuzibwera kubwezeretsanso dziko mbuyo momoti dziko lizipita patsogolo aliyense azipeza chinthu chambofunikira muti anthu oti ndiozindikira koma chifukwa cha ndale akufuna kulika dzikoli kuti lizibwerera mbuyo momoti lizipita patsogolo pofuna kukwaniritsa zifukwa zawo za ndale. Chabwino. Ndi timatiti apemphe kuti agwiritse ntchito nzeru zimene ali nazo za umunthu osati kugwiritsa ntchito chifukwa choti ali ndi mphamvu yolamulira kuti atolamula chilichonse kuti chiyende chonchi. Agwiritse ntchito nzeru za umunthu poyang'anira ndi mmene dziko lidayimira chinthu ichi chikhale pakati pompa. Chabwino. Ndithu mkulu wanga ndithokoze kunchewu kwa Ganya kuti niyo mwabwera nanu nkupereka maganizo anu kuti tigwiritse ntchito umunthu. Ndipo izi ife tikutsatira komanso kulemekeza maganizo awo ina aliyense. Mukhale ndi usiku wopambana kunchewu. Thank you. Well, kupitira kumva maganizo anzika tasanthawi yochepa mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Bambo anga ndaswera. Lanu dzina ine ndi Moses Makawa. Ine ndine Sinko Mphadwe kuno kukanjuchi kunzimba. Kunzimba? So pano pakatafika kunzimba ino nkhani ya Meki imene yakufika ni kunzimba mukuona ngati kuti the right way yothana ndi vuto limeneli ikhaleti? Komabe chimene taona ine naona kuti dziko lino lango loyedwa dyera ndiye limera kula chifukwa Meki imene idabwera chigawo chapakati idali bwino chifukwa ife anthu akuno kumpoto ndiye kuti office lina inayo pafupi. Komanso kuti office ichokenso pa chigawo chapakati ipite ku Blantyre ni ndalama zingati zimene zingaonongeke. Pali ndalama zambiri zedi pamene muno mdziko anthu tiluvutika mbewu chaka chino sitidagulitse bwino misonkho yathu ingodulidwa fodya anthu alulira koma mapezera kuti boma lingoti chokani pitani ku Blantyre ni ndalama zingati zimene Meki angaononge ndalama. Ni ndalama zambiri zedi momoti aziona mavuto ya anthu amene panopa dziko tudutsamo iwo alukalimbana ni zinthu zozizira cholinga umaononga kusakadza chuma cha boma. Nde ine maganizo anga ndimaona ngati kuti Meki isachoke ikhale pamwepa chifukwa ife anthu akuno kumpoto ndimayenda bwino zedi kupita kulilongwe koma ife anthu akuno kumpoto tizipitanso ku Blantyre utalitali kusaiza kuti zinthu izi zangolowa ndale anthu angolowa majera. Nde ine maganizo anga ndimatero kuti pasapezekenso kuti Meki achoke Meki akhale pamwepa kuti tonse tizikhale mpumulo wabwino. Chabwino. Tithokoze kumzimba kuti munatero kuti musakhale chete nanunso mulankhulepo kuti nkhani ngakhale kukhudzana ndi malamulo koma comment ya nzika ndiyofunikira kwambiri. Tathokoza kwambiri kupitira kumva maganizo a nzika. It's about 2 minutes kuti titseke program. Mwaswera bwanji? Chabwino awo ndiye ajama kumapetropetro zinthu zachitika nchani munthu wapatsidwanso mwayi kupezeka kuti foni so ikuchita chipongwe umapsatu mtima iweyo amene unayimba foni wakuti
tsono apa pachachitika nchani kodi ndichule ndani amene wandi chesula mwaswera bwanji madzulo ano Ndaswera musabanji mambo anga ndaswera kodi ndikuti paja kuno kuvisanza kuno ankweza lamba tichite bwanji nkhani tikumayibweretsa pafupi fai kumachokera mkamwa mwa adindo zona kuwaboyambira naye mile mai talimanja chifukwa chani atakalapo anthu afike dziko laliko zolongosoka mwafikira pa noti imeneyo indafika pamene paso fakadakha munthu wosepa ndibweza atafika Blantyre yasawa andi takumbutsa Malawi anenapo kale anthu awiri atatu kuti kusamuka kwa meki kunachoka malamulo omwe amalamulo makhala pasi niona kuti tisamusatikala bwanji ni meki ne anaona kuti meki lero bwera pa chigawo cha pakati achakweraje adakukwaniritsa ngati president kuti meki ibwere pa chigawo cha pakati atibwera pa chigawo cha pakati ananona kuti zizonse zizichitika pa state amanena choncho mbuyo centralization ita notiso meki ngabwere ku Blantyre I think siziyenda zikatero chimene chikulakwika meki kukhapa lilongo lijanji chene apo chifukwa mekiyo inafupikitsa anthu akuti chitipa kuti achipeze pano pakati anthu akusanje achipeze pano pakati so ineyo nayamikire nditamayi talimanja kuti apitirize malamulo agwire ntchito there is no one is above the law palibe amene ali pamwamba palamulo aliyense ali pasi palamulo ndithu kamagawa ena manya kuti aya president ali baba ali pasi palamulo a president lamulo lili pamwamba zedi te achita bwino zedi ibire ku Supreme Court of Appeal kuti zikathe kufika pa mapeto pake basi inuyo mwatseka bwalo lino nthawi yathu ikuoneka kuti basi yatithera tachokoza ramagawa mukhale ndi usiku wopambana kuvisanza ankweza zikomo basi pepani yathale nthawi muyesesa ulimba ndi apa ndikuyitimira basi yatima mmene yachita choncho tinayika zithunzi zimenezi zinali ndi nkhani because chithunzi choyambirira cha Professor Arthur Peter Mutharika mtsogoleri wa dziko lino amene timaperekabe ka background pang'ono kuti pa nkhani ya malamulo ndiye kuti mkatakwe chifukwa iwowa adachita ndithu maphunziro a uloya adza malamulo kenako nkuyambanso maphunzisanso anthu ena makamaka m'mayiko akunja ngati ku America ndiye timanena kuti zimene anachita zija nzogwirizana ndi malamulo ndiye tinapeza kuti malingana ndi High Court idafotokoza kuti pamene paja adagwiritsa ntchito malamulo ndi ati pali lamulo lina lalikulu malamulo akulu a dziko lino amatchula the Constitution amenewo amaloleza mtsogoleri kunena kuti akhoza kupanga ziganizo zimene akuona kuti apa tipange chonchi momwemo ndiye kuti sadapeze olakwa a Mutharika koma mayi ana mbero mtalimanja ndi awo enawo mukuwaona pambalipo avala chipewa chawo akuoneka pawiri penapo ndiye kuti akuoneka ndithu akupereka akulandira ma nomination papers nthawi ija ya pa 16 September tisanafike aliyense akupita kuti ayi ndima ndikhale ndithu president koma chinacho ali mu ntchito yawo mu chipewa tsopano ngati judge nthawi imeneyo ku High Court ndipo tsopano nawonso akaoneka pa tebulo pawo malamulo akuti izi sizoona ifetu sitikusuntha chifukwa pali zimene taziwerenga tikuzidziwa Blantyre sitipita tikulowera nayo nkhani ku Supreme Court ndiye timafunsana madzulo ano kuti kuti pafika apa tidzingoyang'ana maloya awa kapena ifeyo tiyankhulepo nzika zayankhula ndikaona ndithu mbali yayikulu imene yayankhula titati itapereka ma percentage anthu ambiri adzudzula anena kuti mekiyo chentilole ikhale pa chigawo chapakati komanso malamulo agwire ntchito ena akubagirabe kuti Mutharikatu ali nawo mphamvu komanso
kupita ku Blantyre chinthu chofunikira kuti no abwerere kumene anali kuchitsa. Ineyo sindiyankhula chilichonse chifukwa ambiri alankhula tikumana lachinayi ambuye akalola amene wali maganizo anzika. Nonse amene mukutsatira program imeneyi musamayisiye 6:30 lolemba lachiwiri komanso lachinayi. Tafika apa tiziyang'ana ku Supreme Court kwaloweredwako kuti zithako bwanji, kodi Annabel Ntalimanja kumeneko ziyayendera kapena aombe khoma ndi Mutharika. Ine ndine Moses Magawa, mzanga ni Henry Malunga, wakugwira ntchito. Stand by for our news at 7:30. Have a blessed night. Bye-bye.